Atuata allaaserisimagaat. Taannagooq Qaarngaaq Maja perorsarsimavaa. Kingullermillu killiffitta sinniminninngua atuaqqalaarsinnaavara imaakkami. Qullalaarluta malussalerpunga Ikkinnguup pullallu ilagigaatigut. Pualuna angakkuusoq ilisimalernikuuara saamittaaq pasitsaassimallugu. Avatannguarsuarli pasinanngilaq angakkuunissaanik. Toqqissisimanngitsutut misigilerpunga. Tassalu pullap Ikkinnguullu qanilleneq ajulerlunga. Taamaallunimi Ikkinnguaq qanillivoq. Periaramilu taamak tammartukasiuvoq aamma. Kappiasuleqisunga, isumaqartoq annilaangaleqisunga, ajortumik piniarneqalerunarlunga maluigama. Imannallu atuakkiortup Karl Siegstadip Qaarngaap oqaluttuaa nangippaa. Qummut sukkanngilagut. Oqartuarpiartannginneralu toqqissisimanngissutigaara qimariarsinnaanngilanga. Inissitsereersimappummi ungullunga. Innaarsuusannguaruna tikilerlugu siutinni ippigisaqaleriarama soorlumi ungilaruluttumik tusaalerpara oqalerusaarpaluk ima: Uunga quppannguamut pulaniarit, toqunnialeqaatsit anarianngorlutit. Sulili tikippianngilarput. Naamik, siutinni ittuppaluk nukigitsakkaluttuinnarpoq. Qaarngaaq, anarianngorit, aana saamissuup kapiaaleqigaatit, isumaqarpoq kapinialeqigaatit. Oqarfigineqarpunga tassalu Ikkinnguup nipaa ilisarillarlugu. Oqarsinnaanngilangali aperalugu qanormi ilillunga. Erngerlunimi nammineq akivoq imannak: Uunga quppajunnguamut pulariaannarit, ikiorniarpakkit. Tikilluinnaratsigulu ilakka pilerpakka: Querusunnermik una innaarsuusannguaq queqqaajariga. Tikiteriarakkulu takulerpara quppajunnguaq saannguanniittoq. Siutinnilu sukariaannarpoq ima: Pulaniarit, saamissuup unaarseqqigaatit. Quppajunnguaq tikereersimagakku aatsaat qitsunniariarpara soorluuna silaarullunga. Anninngilanga, kisiannili silaarusiallanninni isumaqaqqaaraluarpunga naaleqigaanga. Qaatulerpunga quppajunnguup iluaniillunga anariannguatut mikitigalunga. Silattorteriaraluaramalu ilarsuakka eqqaalerpakka. Susorsuilli uku. Uungaannaq uissimapput. Taannaluunniit tammarfiga qanillinianngilaat uissimagamik. Oqartoqarneq ajulersimapput. Ila taamani qanoq nassuiartariaqarnerput. Imminnulluunniit qiviartaatinngillat. Tupassimagunarnermimmi Qaarngaapaluk innaarsuusannguamut tammallarmat. Qaatuleqqaartuuvoq Pualuna. Ima oqarpallakkami: Qangalimi pasitsaassimagaluarpara Qaarngaapaluk imaannaanngitsuugunartoq. Naanngajooq, isumaqarpoq ajoqaaq, unikkaassimanngitsorsuugassi. Ila kisianni paasillugulu qanoq pisinnaajunnaaraannga, quianaqaat paatsiveerullutillu ersilillarmata. Imminnut pisuuteqattaanneq kisiat pigaluallarlugulu tassa tatammuttorsuanngorput. Ammut arpaannaq taamak. Sunnatillu qimmiliatik tikikkamikkik pituinnariarlugit aallaqaat. Tassani quppannguamiillunga isumalerpunga. Takussavarsi ilapaluukka toqoraleqigaat uanga pinnginnaminnga. Ernumaammerujussuarpunga quppannguamillu anillallunga. Nakkarama apummut aasiit silaassajallallunga qaatulerpunga nikorfallunga. Qaangaaq sunali taamak inuk iluartiginerpoq. Anerianngortartunngullarlungalu. Ilakassaakka isumagilernermik atipallappunga qimmiliakkalu tikikkakkit toorneqisunga toornarsuakka tamaasa qaaqqullugit. Tamarmiuleratta isumaqatigiippugut ilapaluukka toqorarsimappagit akiniaaniarluta. Tuaviortariaqaramalu angumersiniaanermut aallapallaannarpunga. Tuperarfipput-una ammukajaannguaq qulaaniit tikittariaq appat kangimut nuuat upernaami aakkajasuummat qulaatigut alanngumut sanivarniaraangatta isivittarluta. Tuperarfipput alakkarakku aarimmi allagisaqalerpunga inunnguit pequallassimammata. Toqqit qiviaqqaakkama ilagaat tuperput. Ilapalukkalu takulerpakka suuaratik tupitta silataani aneersukassaat. Taamaattullu takuleriarakkit immertuatsiarsuullunga qulitsinniit tikisartorfigilerpakka. Immernersuara tusarsimagunarlugu taakkorsuit aatsaannguummat uannik toqutiniaaluttorsuugaluit qungatsissimagamik, tassa pasitsassimagamik qungatsitasillugit. Nalunagimmi saperunnaarlugit taakkualu nalunngikkaannga saperlunga. Taamani tikinneri ajorlunilu quianaqaat. Aajuna avatannguartarsuat qianissartuinnarsuulluni sanarsorpoq, tassa pikersarpoq. Meerartuujugamik nuliarsuani suuangasartaraluarlugulu tuaviumut tatammoq. Avatannguaq puussimavoq puuilluni. Unali saamissuaq takanna alliulaarluni aammaana qamutiminik usilersortorsuaq suliani kisiat pilersimagaa. Qimmipalukka unitseriarlugit ornilerpara. Uffa utsia utsiannguummat toqunniartorsuugaluaraanga. Ersigiunnaarpakkami kingulliullutilli ersigilersuanngorsimammannga tikeriarlugu pilerpara: Sooruna aallarniarpisi? Suinngitsorsuusunga, tassa suinnanngilassi. Inoqatigalusi nuanneqaasi, aallaqinasi. Soorlu immaqa oqaluuttarsuaq tuaviorniarit. Taamanikkut pisimasoq eqqaaleraangakku qujasarpunga ilapaluukka innarlerneqarsimanngimmata. Innarlerneqarsimasuuppatami qanoq kinguneqarlassasimagaluarnerpoq. Imaalaallu kuisimalerninni peqqissimineq ajorpunga inoqatinnik toqutsinikunngimmat. Taamanikkut taakku ilarsuavut, tassa Pualunakkut Saamikkullu Avatannguarsuakkullu ulloq taanna qimalluta aallarput Moriusap tungaannarsuanut nalunaratik oqqorlernut nunissikkiartortut. Ukioqqimmalli tusarivut Natsilimmi Narsap iluatungaani nunassissimasut. Kingornalu inuillu taakku takoqattaaraluartugut taamanikkut pisimasoq eqqaanngisaannarparput. Taamani ilarsuatta qimammatigut nuanniigilerlugu uaguttaaq nunatsinnut Uummannamut timmukaannarpugut, pisimasoq tujorminartoq kisimiilluta eqqarsaatigiumajunnaarlugu. Nunaqqatitsinnuttaarlu uagut tungitsinniit eqqaaneqanngisaannarpoq. Ajoraluartumilli tamanna allanit tamanut siaruarneqarsimavoq. Taamanimi inuunitsinni nutaarsiassat sunnguugaluilluunniit tusalartorneqartaqigamik aliikkutsiullugit oqaluttuaqattaarlugit. Taava massakkut Qulequtap tullia ateqarpoq Qaarngaap oqaluttuaasa aappaat. Oqaatigereerpara Uummannarmiutoqaannaallunga tassanimi inunngoqqagama. Taamaallutaasiit taamanikkut anakannaajakkuttoornerma kingorna appaniileqqippugut, appat ernisorsuit manniliulillartut mitersuarnit siulliusaramik. Appammi ukua mannissui mamarluartorsuummata mannissarniartartugut qummut innartuinnarluta. Uutaarlu Iggiannguarlu uangalu pingasuulluta isumaqatigiippugut manniliarniarluta. Sunaaffa kinguninnguatigut malinnaasoqarniartoq. Soqqaruna ningerlerniit maanga Uummannamut nunassikkiartorsimasoq ilaquttani ilagalugit. Imatorsuaq ilisarisimanngilara naak takusaraluarlugu tikikkaangat. Sunaaffa aallartugut tusariarmisigut malikkaatigut appanut ilaquttani inersussanut qimaannarlugit. Appanuku alannguanni innarsuaq ineqarfissuaq taateraat appaliarsuillu akuleriillutik inersuat. Amerlangaaramillu seqineq kissassimatillugu qangami tipeqartannguarsi anarsuisa tikkannik. Taamani naluarput soqqaq angakkuusoq. Pasitsaassinnaanngilarpummi takusuitsupajuugatsigu aammalu aatsaat iligileratsigu. Sunaaffa aamma angakkorsuaq. Innartorfigisarput atangerlugulu qimmitta piluutaat sikumut puttuteriarlugit isumannanngitsumik pituttorpagut, appat nakkarnikut, ilakasii paallutik sikumut nakkartut, sikup qaatigut paartuleriartut qimmit piumalluartorsuusarmatigit. Mannissarniaraangatta taanna natsivut natsiit amii meqqui ilorlinngorlugit uleriarlugit, talii qilerlugit, qungasiilu singissamik qilerlugit puussamaatigisarivut, ulikkaaraangatalu eqartilimmik takisuumik ningittarlugit, ataaniittullu imaareeraangatigit amuaqqillugit immeqqittarlugit. Taamani uanga kingulliullunga piareeriarama majuarfissannut atangiuppunga. Soqqaq innalerineq ajorsimammat oqaluutiinnarparput pukkulerisatsinnik imaajaassassasoq. Uutaap Iggiannguullu siulliusut soorunami pitsaanerit majuarfigilersimammatigit uanga majuarfissara nalunngilara mianersorluinnanngikkaanni ajortartoq quasartarnermik anaqajupalussuugami. Ilakka tarrissimavakka soqqaalli tamatta atitsinniit isigaatigut. Taamaniaasiit mannippassuaqarpoq, tassuuguinnarlu naammatsippugut. Qummut ajornarnera tikeriarakku poorisara ningeriarlugu ammut aallarnialerpunga. Ilakka takuakka sikumut niualersimasut, tassa isumaqarpoq apummut niuullutik imminnut salittut, anartaajarlutik sukujuiarlutillu. Ammut aallaqqaarama sumik isumaqanngilanga. Mianersorpungali quasipajuttorsuummat. Majuarfigaana illernarasaartarlunilu ilaanni ataniarnavissunik annikikkaluanik innaarsuttartartoq innaarsuugamimi. Taamaallunga immaqa misissornerliorlunga tigusassara tigummisama aappaa sapangippara. Aappaannaanillu atanialeruttorlunga illuanik tigusassarsiussallunga aatsaat timinga innarliallanniariarlugu misigaara tigummiatuara kaanngartoq, tassalu ammut aallallarlunga. Soorunami annilaaqaanga nillersimanerlungaluunniit naluara. Nalunngilara tunummut niveriartorlunga niaqoralu allinngorsimasoq. Silaqarnerali sivikitsuinnaavoq. Sulimi kallunnangaluunniit silaaruppunga immaqa aqajanngummersimanermut. Tassalu eqqaamasatuara kingulleq nakkariartorninni. Taamani tupinnartorsuaq pilerpoq timipalunga isigilerakku sikumi aavinnarsuusoq ilama najoraat. Sinnattortutut misigisimanngilanga. Oqaluttuaruminaaqaarli. Aajukumi isigaakka ilakka taakkualu toornarsui. Uangattaaq toornapalukka takulerpakka kappiasuppaluit annilaangasupilukassaat. Isiginnaarluaannalerpakka suliarilersimavaanngalu. Atisaajarsimavaannga timipalugalu nakernarunnaavissimavoq. Aatsaallu imminut takulerama qanoq nakernaatsigalunga timipalumma uterfigeqqinnissaa nakernaaqaaq. Isiginnaalerpakka. Ulappusersimapput ilarsuakka. Toornarsuatik tamaasa ilagaat. Aatsaallu paasilerpakka soqqaq iggiannguarlu sunaaffa aamma angakkorsuit. Immertorsuullutik toornarsuavullu ulappusersimapput katiserlunga. Taamaallunga illua tungaanut, saamiup tungaanut qiviarpunga, ilaqaluttuaq. Aajunami naalagarsuarput eqqannguanni qiteqqutiinnarluni nuilluni naalakkersuisorsuaq ilama toornattalu qanoriliornissaannik aatsaallu takulillarlugu naalagarsuarput. Tamatuma kingorna eqqarsaatigileraangakku ungananngissusersua takorloortarpara isigisarmi nuannaartunanngeqaaq. Tassani pillaramik, pillaramik aannguuna soqqaap qanipalukkut sulluartaleqigaanga. Taamaaliulersorlu misiginngisannik pilerpunga timipalunnut pulasorsuanngorlunga. Ila taamanikkut nakernaakkaluaqaaq pullavissaq taamak nakernaatsigisoq. Taartuinnarsuarmiilillarlunga qaatulerpunga namminipaluullunga. Uummarlunga qaatuppunga. Sumutsiaq nikuinngilanga. Ilakkali kisiisa ilagilersimavakka. Nikuisinneqanngilanga, namminerli nikuinniarlunga nikueriarpunga, taamak ajoraluanngilaq. Aatsaannguummammi takoreerpara susimallunga susoqartorlu. Eqqarsarnissannut piffissaqanngilaq. Ilakka oqarfigiinnarpakka: Nakkaraluaqisunga. Akiinnarpaanngalu: Aamma ila nakkaraluaqisutit. Taamanikkut pisimasoq ileqqutitut kimulluunniit eqqaaneqanngilaq. Aatsaallu ilissinnut tusartippara. Qangalimi ilaanni palasinut allanulluunniit eqqartorusuttarsimagaluarpara. Ittoorisarakkulli upperisasorinerlu ajorama taamaasiinnartarlunga. Qujanaqaaq perluttuliortarnersuakka, isumaqarpoq ajortuliortarnersuakka, ilissinnut unikkaarisinnaanngorakkit. Taamanikkut utoqqarsuup Qaarngaap anngiiarnera anaanagami taama oqartarpoq: Allatunngooq nalilersinnaannginnamiuk, killisimanaqaaq. Oqaluttuanilu naagamiuk assamminik qulligiartartoq takuara. Ilaguttaaq anaanakkut Pilutakkullu sumorsuaq nillertoqanngillat, oqaluttuaannartumit sunnertissimanersuarmit. Tamarmilli eqqissiallatutut ipput, pingaartumik Qaarngaannguaq. Qullipereerluni qiviarnera taaffissaqanngilaq, kiinnap pilluarpalussusia malunnarmat tarnip eqqississaanik tunineqarsimasoq. Qaarngaap imminut pilluni oqaluttuaa takkajaarsuugaluarpoq. Ilaannakorparali kukkusaqattaarnernik annertuunik ilaartorusunnginnakku. Oqaluttuaanimi pingaarnerit pingasut naammakkaluarput taama inniminartigisut nalinginnaliuutaasariaqanngikkaluarmata. Kisiannili maani allaatiginerannut pissutaavoq taamanikkut nammineq oqaluttuareerlunilu ima oqarnera: Tassa ilississaaq perluliornersuakka kikkunnulluunniit unikkaarisarniarisigit, minitaqarnanga unikkaatereerpassi. Qaarngaap oqaluttuaminut ilanngutilaagaa una: Taamanikkut Qaarngaap oqaluttuarnermini toornamini taasatuarisarpai Pullaq, Ikkinnguaq nanoqussuanilu immaqa qujatittarsimammani. Tassa iluaqutigisarsimagamiuk pisassaminik ujaasisillugu. Nanoqussuani ima eqqartulaarpaa: Ilaannikkuuna silarsuarput aammalissaarli ukiariartornermini assigiinngitsuliortartoq, ilaanni ukiarissaartittarluta aammalu ukiarnerlussiortittarluta. Pingaartumik ukialernerani silarsuarput anorikujussuarnit unerisimajunnaarsitsineqartarlugu sinivalussinnaajunnaaqattaarluta, tassa isumaqarpoq pinialussinnaajunnaaqattaarluta, piliavut ingerlapallallaartugit kaperlalernerani akunnattoornarsarpoq qimmeqqutissatigut, tassa isumaqarpoq qimmit nerisassaatigut, nerilugassatigullu. Allani qinnilisuussaaraluarluta qinnersariarnerluunniit sapilertaratta anorersuaqattaartartillugu sikorput nangiannarsarmat anorliliallattorlu asoortilersarluni. Taamaalilleraangat ernumaqattaartartorsuuvugut ilaatigullu qaminngasarluta uffa aasassanik allani pilissuugaluarluta. Aamma taamaaliortoqattaarnersuatta kingunerisarpaa ilaannikkut qaammalernerani piniagassat akutusalernerat. Taamaaligaat ilaat qimminut nerisassaaruttoorlutik qimmialersarput. Taamaattoqaleraangat inussuarni pisinnaagallartut ilungersuarsuanngortarput, ikioqatigiilluinnartarnittali tamanna qaangertittarpaa oqinnerusunngortittarlugulu. Ilaanniaasiit una angakkunngorsimalerlunga taamaalisorsuaq. Sanivartaraluarluta assut piniakkanik akututsilluta sapersipajaarluta kiisaasiit ilagut qimmiaqattaaleqisut. Tamaanga qaamaqattaalereersimavoq immaqa massakkutut februaari naalersoq. Kisima aallarpunga tasamunga Narsaarsuk eqqarsaatigalugu. Tasamanimi illupaloqarmat piniarluta oqqiffigisartakkatsinnik. Ulloq sanivalukkaluarama susaarlunga Narsaarsummut sanguinnarpunga ullaarnaniit Kangaarsussuup avataanut sikulissamut allusiualunniarlunga. Narsaarssummut pigama illupalummut iserpunga. Qimmipalukkaluunniimmi nerisassaqanngillat. Unnulersoq tornapalukka eqqaalerakkit qaaqquakka. Oqaluttuuppakka neriumalinnersuatsinnik isumaqartoq pissaaleqinitsinnik. Nanoqussuaraana attarmuuleraangatta qanikkumaneq ajortoq taamanikkuttaaq taama ittoq. Pullarlu pivara. Sumi pisaqalertorsinnaanissannik siunnersorsinnaassavaanga ujaaseqquniaruk. Taama pullaq mulutsiarluni iserpoq, oqarluni: Aallareerpoq, qaammarpat orniaarikkit sumi nassaarsimanersoq paasigukku. Aqagukkut tasamunga ilimagisannut ingerlaarlunga iluliaraangaatsiarsuaq nalersorfiginiarlugu uniffigaara. Aammaluunniimmi portunani. Sikuliarsuaq maneraaqaaq assullu arlaannik allusinissamik ilimanarluni. Tassani uninngalersunga annguuna pullaq tikiuttoq. Aapinnga ussuup allorsua saneqquppat orninniaruk nanoquppit allusajaaraatit, oqarpoq qimagullunilu. Allusarpoq isumaqarpoq sikumi puisip ussuulluunniit alluani piniartoq, tassa nippartillugu, qamatillugu ungasiartukkut kaavittaratsigu alluinik allanik nassaarsiutaa nassaagullu aserortertarlugit qamasumut takkutilertorniassammat. Savittoriarlunga ujarnialerpara pisuinnaq. Sikuliarsuummammi qimmipalukka Ilulissamut nasiffinnut pitoriarlugit qimaannarlugit. Ingerlammersulaarlunga nanorsuaq isigilerpara, allaanissaanillu pasitsanngilanga tassaassammat nanoqutiga. Aarimmi tamassarsuaq narajortorluni siunnerfiata tungaanut narsutilerpara. Tammallarmat tammarfissua orninnarlugu aarimmi ussuumuna allutsiarsua nutaangaarami suliluunniit iluamik qattortinngitsoq. Savittoreersimagama nippalerpara. Nippammersunngilanga annguuna imaruarpallaqaaq. Tassa alloq puisitaminit tikinneqaraangami taamaattarami ilaannili sumik malunnartoqaqqaarani supilersarpoq, tassalu puisip anersaarnera.